Mwy o len agor I fyny I Connah rwan. Franklin. Ceisio mynd heibio I Lewis Bate. So Bale ar draws i'r canol. Ac mae Max Woodcock wedi rhoi Connah ar y blaen. Gwaith da I lawr y chwith. Ac y Bale yn cyrraedd y cwrt 6. A Max Woodcock oedd yna o blaen pawb. Dim camgymeriad gan y fo. Rhys Hughes. At Bradley at West. West I mewn i'r canol. Ac Harry Franklin sydd yn sicrhau y triphwynt yma I Gae-Connah. Gwaith hyfryd I lawr o dde. Bas I mewn i'r canol. Ond o Franklin ddim yn mynd I methu o fanna. Da ni yn yr amser sydd wedi cael I ychwanegu ar ddiwedd y 90 munud. Gae-Connah 4, Llansawel 2.